nukuri muvyeyi wacu Daniyeli Imana iguhezagire yongera iguhezagire Daniyeli bajugumiye honyene mabuja abiwabo bose baduhamagaye babonye message bose barakangaraye arambaza ati ubu muntu ninde ati ni musaza nje akora muri ambasade Daniyeli barajugumiye kugera ku rwego hejuru Imana iguhezagire yongera iguhezagire muvyeyi wacu nukuri n'ubu ndabisubiyemwo uri umuvyeyi twiherewe n'umugisha n'Imana uritara Mana nyagasani uzuhezagire Daniyeli Mugisha urakoze cyane muvyeyi wanje mugire ijoro ryiza murare neza aho murara hose murare mwumva ko murare mu Mana ahasigaye Imana izakuduhera iherezo ryiza muvyeyi shalom shalom Daniyeli nukuri ntabwo ndagushimire ku gikorwa cyiza unkoreye kuko unyitwararitse ukamfasha mu bibazo nari mpuye nabyo no mu mabuja wanje nukuri telefone mu mwanya isaha ndakurungika audio bayimpaye databuja urabona ko wamundonderera ukamumbwirira nagiye mbona arondera amabuja ama audio yose n'ama message yose mbona arakangaraye baguye mu mazi barajugumiye ngo ninde yandikiye ngo aba bantu ngo umuntu ninde bandikiye nukuri Daniyeli urankoreye ikintu kumwe kidasanzwe ndagushimiye cyane gose Imana iguhezagire nukuri n'abandi bose ndabwira n'abagore bose abadamu bose muri ino Saudiya nukuri Daniyeli n'umugisha twiherewe n'Imana nta kintu kibabaje nko guca mu amaofisi akaturungika tukabitura ukabona ko banasomye ariko ntibakwishura ukabona ko bari ku murongo nukuri n'ibintu bibabaje guhera kwa mbere gushika kundi birababaje bitwereka ari nkaho baba sunitse badutaye ati genda umwe wese cyazohurira naco biramuraba Daniyeli nukuri Imana iguhezagire Imana yongere iguhezagire na kare witwa Daniyeli Mugisha Imana uri umugisha twahawe n'Imana ariko ntibashoke bakutwishura ariko nukuri Daniyeli Mugisha muvyeyi wacu Imana iguhezagire uri umuvyeyi Imana yaduhaye abagore turi no Saudiya ndabivuze ndabishingira nawe ndagushimira cyane Imana iguhezagire n'izina naguhaye Daniyeli Mugisha uri umugisha twahawe n'Imana Daniyeli nta kintu kibabaje mwabagore mwe muri no Saudiya ndabivuze jewe ubu nyene muye n'ikibazo impamvu nshimiye Daniyeli Mugisha ndamwituye nciye ku nimero y'umugenzi ku telefone y'umugenzi turi kumwe nukuri telefone ubu nyene ikibazo cyose kirakemutse barampaye telefone aramvugiye nta kintu kibabaje kandi bayinyatse nta kintu kibabaje nko guca mu office yo mu Kigobe United Line Recruitment Agency higa ejo naragwaye ndabikorako ndagwaye ndarembye amaso yahumye bamvugire ntibigeze bamvugira natabarijwe na mwene wacu iyari Daniyeli arantabariza ndajanwa kwa muganga none ubu naho abo bari banyatse telefone induru akajagari none nikoze kuri Daniyeli telefone nyene ndayiroza kandi mpawa ijambo ritagira uko ringana Daniyeli Imana iguhezagire wubahwe Imana yongere iguhezagire uwo mutima ufise Imana iguhezagirire office rero ziturungika ziheruka batugurishije tigenda bikubita gashi nko kubona nabandikiye umuntu arabandikira ntibatwishura ntibakumviriza nta namba umengo nabakuzi rero muvyeyi nukuri wubahwe Imana iguhezagire guhera kwa mbere gushika ku wundi ndagushimiye cyane n'abandi bagore bose bari muri iki gihugu nukuri bavyumve ko Daniyeli ari umuntu Imana ari umugisha Imana yatwihereye Daniyeli Imana iguhezagire yongere iguhezagire muvyeyi wacu mu vy'ukora vyose uhezagirwe kandi wubahwe Mugisha nukuri wubahwe nukuri Imana itukuzigamire kuko uravye abantu baturunga ikino
nimba urumva nta n'ikintu na kimwe batumariye, nimba baba bazi ngo ni umwavu bagiye guterera kwa ba muyomba, urumva na aha twari twarondeye ama ofisi twavuyeko batuvugisha, ahubwo bavuga ati ni mwibe ko iyo ni, ahubwo ngira ngo baba bazi yuko baturungitse kwa ba muyomba. Ni ukuri Imana iguhezagire kweri mu byo ukora byose. Baheruka batudandaje, urumva nubwo babwira ati je bimeze gutya, bavuga ati wowe urimenya, hiyo twe twarariye iby'iwacu, wowe urimenya, nimba upfira hiyo wagiye wowe urimenya. Ni ukuri Imana iguhezagire kweri mu byo ukora. Jewe Mana burya ndakunda aho gukurikirana buri kiganiro cyawe cyose, ndakunda kugikurikirana. Barya abagabo baturungika, ni ukuri si abantu barya abantu. zanje abakunzi musoma muhukira hano, jewe nagomba ndabwiza ukuri ko gushima, gushima n'ukuri ndabikunda. Iyo umuntu ashimye, jewe sindababesha n'ukuri biranezereza. Binezereza kubera iki? Ni motivation, ni motivation. Urumva mu by'ukuri jewe niko ndemye sindababesha, kandi cyese nkunda ibyubahiro kwera, yaba nkunda ibyubahiro wari ukundi kuntu biba bimeze. Ariko mugabo kubera iyo ukoze ibintu nk'ibi ntubone feedback ntibikugwa neza. Jewe rero mbonye ibintu nk'ibi nukuri biranezereza, kuko urumva iyo ukoreye abantu bakagaruka bavuga ati bya bintu byagenze neza, kandi ukumenya ko babyibutse babinezerewe, kuma utoshima nawe utanezerwa. Je vraiment nk'ubu biranezereje kubona baba bagarutse bakavuga ati ibintu badukoreye wakoze umuti. Ibi biranezereza cyane. Ikintu rero babwira ni iki: nimba ufite ikibazo nawe, please ntiwandike icyabakijije bahamagaye. Guhamagara ntitavye urasubira ukagerageza. Niyo wanditse audio ukabona sinasomye n'ukuri, uragerageza ukandika, kuko umvise message nyinshi n'ukuri ntashobora gusoma zose mu mari naraziberetse. Rero buri munsi ubonye nta kwishyuye urasubira ukarongeka twatu message kandi tukagaruka kugira ngo umuduga hejuru. Hariho ariko barabikora kandi ngenda ndabafasha. Rero mu mwanya mukeya dufise nzoza ndabukoresha neza, mwese ngerageze gufasha benshi mu mwanya mutoya. Ndabashimiye n'ukuri, ndabakengurukiye kandi mugira ibihe byiza. Shimiye abashoboye gushima, kuko navuganye n'abantu batandukanye mu mwanya umwe, kandi ndabashira ku igitutu n'inguvu nyinshi